Leikashi ojā ngarā, avāvabing, sotnaobing saikora. COVID-19 mimao kazāt hi leihaoda ithum Prohowui shimli makhorum paisārara, YouTube hiwui mangā eina arui ngathor Prohowui zimiksho hiwui chānpao hi nathumbingli ngaphei ngarumngaiya. Saikorali Prohowui zimikshowui ringkaphā chingri kahai chi nathumli midalei. Ringphāmeisa, nathum saikorali ringphāmeiranu. Arui ngathorwui tuipong ina machukngarum khangai chiya khiwuivang kakazā khala, kala kathāda kakazā raikhuira khala kajiwui pongli machukngarumngai. Kakazānaobingwui vang seihā sākhami hi Vareshinaobingwui ngakhaikhang kahaiya achamna. Kala kakazā raikhavai Varivarali khangakao hi suikahai hi shitkasang akhawui otsakna. Chiwuivang eina kakazā raikhavai mathālākla Varivarali seihā sāchingsa. Kakazā hi khikhala da khamachuk tharan chili hiya mirin shitsang khavaina. Thingrong chili aga rāfahaiakha thingrong chi mamathāmana. Chithākhamei eina mikumo ithumwui phasā hili kakazā kaho hi leikahai tharan chili mirin hi shitsang ngasaka. Khararnao khu alungli, shimkhur alungli maokthuilāk kaji kaho hi, hiva khikhala jiakha hukchihālāk kahaiya otshot akhana. Kha kakazā maleila phasā khamathā hina mirin okpai ngasaka. Mirin okpai khangasak hi Varivarawui lemmetna da Psalm number 91 wui verse 16 li thāda kapikahai lei. Phasāli kakhanang kakazā kaho hiva ngathumda kashong kaphungna. Kazāt kazākahaiya shimkhur chili lan tarākha samphangdala, lan chi chiyākha samphang, chiyākha thuikahai leida ongda mashichinmana. Kha lanna saklāk eina okathui hi samphanga. Kazāhaiakha ning maringphāmana, wukkhanang haowa, ning mashokmana. Kazākahai tharan chili Varivarali otram ngathangairala mangathararmana, mangathapaimana. Mibingli otram ngathangairala kazākahaiya mipā hina otram mangathapaimana. Chiwuivang eina kakazā kaho hiya kashimān mangna. Kakazā kaho hili katong maleimana kaji hi ithumna theikhuipai. Kha khiwuivang eina kazāhao khala kaji hi khamachuk tharan chili khareliya kakazā kaho hi mirinwui akai akhana. Mirin eina kakazā kaho hi mangapakpaimana. Chiwuivang kasānao chilila kazāya, angannao chilila kazāya. Shitkasang apā chilila, mashitkasang apā chilila kazāya. Makazālākmara kaji hi okathuili mangavāmana. Chiwuivang eina shitkasanga marān, mibingwui kakazā raikhamiya, kathili ringngasakshapa Elisha kaho pā hila asā lam kazāhaida a thihaowa da Second Kings chapter 13 wui verse 14 li pākha samphanga. Kakazā kaho hi mirinwui akai akha sāthuihaoda naoshinaopā chilila kazāya. Kha kakazā chi raikahai tharan chili naoshinaopā chiva rarsanghaowa. Thaklāk eina haksang khavai apong akha naoshinaopā chiwui vang khi kaji khala jilaga kakazā hina. Kakazā kaho hi khangatei akhava khiwuivang eina kazāhao khala jilaga Varivarawui ming tekmatei khavaina. Da John chapter 9 verses 1 eina thuilaga azing chili pākha samphanga. Avana pharāthang hon eina thuilaga amik ngapeolaga pharādai, Jishuna hānga. Shokkhangasak saikora hi Varivarawui ming tekmatei khavaina da hānga. Ithumlila kazāda khalei hi Varivarawui ming tekmatei ngasak khavai, nali ilila kazā khangasak kaho hi ngavai. Kakathumali, kakazā samphangda khalei hi Varivarana shitkasang chāng khayangna. Shat makārak kajiya Joblila Varivarana chikāmihaoda, Chipee china ali kazā ngasak, ali chotlāk kahai phasāli kazāt samphang ngasaka. Job chapter 2 verse 6 li pākha samphanga. Shitkasanga nalila kazāda khalei hi, shitkasanga alila kazāda khalei hi, Varivarana chāng khayang shokhaipai. Nana Varivarali shitkasang kayākha leikhala kaji hi theikhavai vang Job mangli maningla, aja okthuida khaleiya mi kachungkha shimkhurlila kakazā kaho hi phungkhangasakla shokkhangasak lei. Kakazā kathāda rāshunghaokhala da khangatei akhali khayang tharan chili moreiwui kazāt ngavai. Chiva David eina Bathshebana morei sākahai chiwui vang eina aniwui nao chili Varivarana kazā ngasak, kala thingasakhaowa. 2 Samuel chapter 12 verse 15 li pākha samphangda. Awunga Azariah kahopa hinala Varivarali maraikahai chiwui vang eina ali maraikapaiya pharai kazāt kazā ngasak. 2 Kings chapter 15 verse 5 li pākha samphanga. Awunga Jehoramnala Varivarali maraikahai chiwui vang eina, morei sākahai chiwui vang eina, awui paiphonli kazā ngasaka. Kala awui paiphon chi ngokhailaga thihaowa da Second Thotrinchān kapi kasang makatā akha verses 19, 20 li pākha samphanga. Awunga Ahaznala Varivarali makaphaning maraikahai, Baal kamiwuili shitsang thuikahai chiwui vang eina ali kazā ngasakhaowa da Second Thotrinchān kapi kasang makatā chishat tui makatā khani chili pākha hithāda samphanga. Kakazā samphangda khaleiya ayur akha chiya kachi khala jilaga phasāli mashichin katheiwui vang einana. Shitkasang chāng khayangwui vangla maningmana. Morei sākahai chiwui vangla maningmana. Kha phasā khamathā eina okthuiranu da Varivarana chipamhaisāhairala, mi china zāphāphā, mangphāphā, shichinphāphā kajiwui vang eina kazāt hi ana phaikhuikahai thāda samphanga. Hi khiwui khala jilaga machuk machi kazakla mirin hi phasā hi shikachinwui vang eina mangkhamawui kazāt sāda kazākahai hi hithāda lei. Katharukali kakazā rāshungda khalei hi kachiwui eina khala jilaga Varivarawui bicharna. Kaji hi Bible li pākhayang tharan chili, Book of Acts chapter 12 verse 23 li kapā tharan chili, Herod awungali Varivarana bichar sāhaowa. Hakkhamahā awunga chili Varivarana kathāda bichar sākhala jilaga yāmkar eina ngaphitkar sanghaowa. Kala awui phasā chi kachaina shaihaowa da Bible li hithāda kapikahai lei. Sharva Eli kahopa chinala Varivarali ningtongda otram makhangatha chiwui vang eina, anaongarāli mahāngkhamachin chiwui vang eina Varivarana shimkhur chili khi khak tāmikhala jilaga 1 Samuel chapter 2 verses 31, 32, 33 li kapā tharan chili, nawui shimkhurli khararnao maokthuingasakluimara da Varivarana hithāda khak tāmikahai lei. Hi khikhala jilaga wukkhanang rākahaiya, hukkachihā otshotna. Aja nawui shimkhurli, iwui shimkhurli, iramli, naramli khararnao maokthuilāk kaji hi Varivarawui bicharla kaji hi phaning chukmajiki kaji atam chi ithum Varivarawui tui hi phaningkhangaina ithum chukmajingarumsa. Ina nana kazāda khalei hi zāphāphā mangphāphā kajiwui vang einara? Ina kazāda khalei hi manglāwui kakazāra? Varivarali maraikahai chiwui vang eina Varivarana ning ngateikhavai nali hoda khaleiwui kazāt nali samkaphangla? Ning ngateisa, Varivarali da lungsa. Herod awungali Varivarana bichar sāda kazā khangasak thāda, nalila ilila maraikapai kazāt kazāda khalei hi Varivarawui bicharla? Varivarali ning ngateisa, Varivarana huimira. Chiwui vang eina tuipong hi phaningungda, i kazāda khalei hi khiwui vang khala kaji hi, na kazāda khalei hi khiwui vang khala kaji hi machukkhuikhavai atam chi aja zimikshola ngasākhavai phaningungngasakdalei. Mai kakazā kaho hi leihaowa. Chiwui vang eina kakazā hi raikhuikhavai apong akha khani machukngarumsa. Kakazā hi raikhuikhavai khare chiya khikhala jilaga na khalatta, i khalatta raikhuipai kakazā. Kakazā raikakhui kaho hi samphangrana shimluina, birthright na. Hi lemmet maningmana. Kha hi samphangrana da Doctor George King na awui lairik kapikahai, You Too Can Heal kaji lairik chili pākha thāda kapihai. Chiwuivang eina iwuili kazāda khalei hi raikhui khavai akha chiya khikhala jilaga, iwui ningli kakathik leida khalei, iwui ningli ning makatun leida khalei, ningli kachot leida khalei, stress leida khalei saikora hi ngasāmkahai. Chiya khikhala jiakha ringphākakhui. Chiya khikhala jilaga i khalatta khamathānwui sāri ngavaikakhui. Ina ngavaida khalei kashan kachon hi wukkakhanangwui, maringkaphāwui, athutkhui khangaiwui kashan kachonna kajiakha hi raitailaga, ringkaphāwui, chingri kahaiwui sāri chi ngavaikakhui kaji hi ina kakazā hi raikhuipai. Wikipedia li khi hāngkhala jilaga ana kahāng, "Think healthy" da hāng. Chiya khikhala jilaga, khamathā kathāda sāshikhala kajipa chukmaja. Okthuida leilaga kathāda leishikhavai sāshikhala kajipa chukmaja. Lukhamashanwui otsak hi kathāda sāshikhala kajipa chukmaja. Athut kakhuiwui, bichar kasāwui, kharāshikhavai kathāda sārakhala kajiwui ningpa hi maphaningalu. Khiwuivang khala jilaga, iwui ningli maringkaphā, athutkhui khangai, maringkaphā leida khalei saikora hi kaphaning hiya, i khalatta hu mangasang eina ngaraichai. Kachikathā mi akhana hu mangasanghaiakha a thiphalungra. Awui phasā sāzaphalungra. Mi kachiva ithumbingna ithumwui phasāli kazā ngasakda khalei kaji khikhala jilaga, wukkakhanang, maringkaphā, athutkhui khangai, ngamu ngashao khangaiwui ning kaphaning hina ithumwui phasāli sāzangasaka. Hi khipānakha raikhuimi khavai maleimana. Wukkakhananga mibing hi, wukkhanang zālāk kahai mibing hi maokpaimana. Chiwuivang eina kakazā raikhui khavai akha chiya khikhala jilaga, i khalatta, i makhalatta kakazā raikakhui kaji hi khamataiya akhana. I makhalatta kakazā raikhui khavai apong akha chiya khikhala jiakha tara tarākha khamang jina. I hi tara makhamangwui kazāt kazāi. Iwui akhali kazā, i kaowa. Nganuilakha makaomana. Kha rarkahai tharan chili, yaromlāk kashungkahai tharan chili, kaokhangai kaowa. Chi khina khala jilaga tara makhamangwui kakazā hi i rākazā sāi. Kha ara i phasā phāmeihaira. Kakazāla maleimeithura. Iya penicillin shākha kapkahaiya mina. Saikora hi kachiwui eina kharā khala jilaga angayung chi tara makhamangwui eina rāsai. I makhalattawui kakazā hi raikhui khavai apong akha chiya khikhala jilaga, chiwuivang eina tara kachungkha khamang hina okpai ngasaka. Tara makhamangabing hi thaklāk eina thihaowa. Kakazā raikhui khavai chi, khalatta raikhui khavai chi tara mangki kajina. Kakazā raikhui khavai apong akha chiya khikhala jilaga atam chālāk eina kapi. Pikakhui hi mi phasāna, ima, iwui phasāna agana leida khalei, darkar leida khalei chiya, hakmeikap kaji akha chiya khikhala jilaga, piphuk kakhui, chālāk eina kapi kaho hina. Mi akhana zimiksho thumrā thang, hangmati thang maphāzālala mathimana. Kha mi akhana zimiksho tharāda akha thang hi mapilākla leiakha a maringpaimana. Zimiksho tharāda akhawui hili chak khayang chitharan chili, awuili leida khalei hi pung shākhani hangtharukda mati mapikhuiakha maringpaimana. Pikakhui kaho hi ithumwui phasāli shirinluishit khavai, yang mashankhuiluishit khavai, kala iwui phasāli makhaning leida khalei saikora hi tharkhui khavai kaji khala jilaga pikakhui kaho hina. Chiwuivang eina mashun Varivarana sāmikahai hili ot sākhavaina. Ngayā kaho hi pikhui khavai Varivarana semkahaina. Mi kaikhana reikasangwui thotna jihaida ngayā kaho sāshonna. Kha mashun hi pikhui. Chieina awui phasā hi shimān ngasaka. Awui kuingatok, awui phasāli khanang kazang sākhavai chi kaji khala jilaga ana ngayā hi ngashun sākhui. Ngashun hi ngayā sākhui. Chiwuivang eina ithumwui phasāli kakhanang kakazā reihaoda maokkapai kaho hi rāngasaka. I makhalattawui kakazā raikhui khavai chiya khikhala jilaga, chiwuivang eina khikhala jilaga, shapshi tuili thāda hāngkahai, "Get enough sleep." Kapi hi penlāk eina pikakhui kaji hi sālu da hānga. I makhalatta kakazā raikhui khavai apong akha chiya khikhala jilaga chālāk eina kashak kazā zālu. Nawui phasāna phasā mathākhavaiya chi mangsanglu. Nawui phasāna mathākhavai chi nana zāsanglu. Katheithei khareirei saikora chi zāsangka, mangsangka majilu. Mangsang phāphā, zā phāphā kaji eina kakazā kachungkha shok. Kala hina mirin shitsang ngasakhaowa. COVID-19 pandemic hi rāhaira. Khiwuivang eina ithum molom sangkhare, mask sangkhare? Khiwuivang eina ithum yaruishangli mazangra, social distancing leida khalei khare? Chiakha kakazā hi marāphukhavai. Kazāakha COVID-19 hi zāakha ithum mirin shitsangki jihaoda molom sanglaga, ithumwui yaruishangli mazangra, lachāda leida khalei saikora hi khararda raikhuikhavaiwui apong akha hithāda lei. Chiwuivang eina kakazā raikhavai kajiya, chiya khikhala jiakha ima khararda raikakhui kaji hi kharena. Kakazā raikhuikhavai khangatei akha chiya khikhala jilaga, Varivarana ari arai peida okathui hili mihaida lei. Jeremiahna kahāng, Jeremiah chapter 8 verse 22 li, Gileadli ari arai masamphangmara da hānga. Gilead kaho hili ari arai pemting eina lei. Kakazānaobingna chili vāda ari chi kashai khamang chieina raipaiya da Jeremiahna hānga. Healing Ministry wui lairikli kapā tharan chili, okathuili kakazā makharai hi khiwuivang khala jilaga ari arai makharai vang eina makharai maningmana. Kha ari chi mashichin chiwuivang eina kakazā hi makharaina. Doctor, nurse makharai vang eina maningmana. Kha doctor, nurse li makhavāwui vang eina kakazā hi makharaina da Healing Ministry na hāngkahai lei. Ithum kakazā, okathuili kakazāna pemting eina, yer kazat da khalei atam hitharan hili, raikhuikhavai Varivarana apong phāmihai kaji hi ithumli Jeremiahna kapikahai china ithumli phaningngasaka. Kakazā raikhavai kakathuma apong chi khikhala jiakha Varivarana kakazā hi raimishapa. Varivarana kakazā maraimirarki kaji haida kaji hi maphaninglākasa. Khiwuivang khala jilaga maraikapaiya Naamanwui pharei kakazā chi Varivarana raimi. Abimelekwui preiva̱wui nao shumkahai chi Varivarana khamong shomi. Awui rao shanaona nao mapharāda leikasā chiwui eina Varivarana khamong shomida rao shanao saikora chi nao kharai samphang ngasaka. Varivarana Hezekiah awungali zingkum 15 mataisangmi. Jishuna rao okathuili rālaga kameo kasham shokmi. Peterwui aniva̱wui kakharu chilila Jishuna raimi. Ana kakazā mik khangapeoli rakngasaka. Jishuna wui mangāli maraikapaiya kazāt khikha maleilākmana. Jishu aruila ithumwui alungli lei. Ringluikahai Jishu chi ithumli ngayurmida lei. Okathuili Jishuna rāokthuida khalei, cross chi thimida khalei, ringluikahai hiwui kharina khikhala jilaga, ithumli kakazāna nalhaida khalei chiwui eina, kakazāna ithumli phatopli sanghaida khalei chiwui eina kharāmikhavai, chihomikhavai Jishuna okathuili kharāna. Chiwuivang eina kakazā raikamiya hi khipākhala jilaga ithumna shitsangda khaleiya Proho Jishuna. Kakazā raimikhavai a ngaranpinghaira. Chiwuivang ithumna kakazā raikhavai Jishuli shitsangsa, horsangsa. Ina khararchan akha hāngga. Ina ithumwui arui ngathor chukum chi, ngarumki kaji tuipong hi eina kachangkhavai sāga. Ina hāngki kaji khararchan hi Henry Kamm, Sir Henry Kamm na kapikahaiya Transformed Headhunters, page 129 li samphanga. Atam akhali Vareshi shoktharda khalei tharan chili evangelist akha leisai. Pinglāk kahaiya evangelist pa chiwui aming hi Khusung Luikham hoi. A hi Ajay Pam Everest ngaraipamwui avāvana. A hi kazāhaowa, kala a thihaowa. Thihaida awui phasā hi kathi petli chipethailaga athumna ali awui azak shimkhur khongneinao ramnaobingna rāngashamda, chifuki kaji atam chitharan chili a kathi pet chiwui eina ngakarthung thuirāsai. Chiwui ngalemli kathi khamangli leida khalei saikora chi ngacheehaowa. Hiva chipi rāzangkahaina da athumna phaninga. Kha ana khi hāngkhala jilaga, itaongarā mangacheealu. Ina kachihānwui pao khamathā hāngkhavai i ringkhaungna da ana hānga. Chieina mibing chili ana khi hāngkhala jilaga, thihailaga ithum katang makhavaiya mirin lei, ina theihaira. Chiwuivang eina ithum wuk makhanangsa. Ina kachihānwui pao khamathā chiya, thikahai thili kharinga mirin lei kaji hi unghāngkhavai i khaungna. Laa sāngarumsa da ana ningkachāng chānga laa hi hāngshoklaga athum laa sāngaruma. Kala seihā sāngaruma. Chiwui thili ana pāng ngasinkhuilaga khi hāngkhala jilaga, i ara i pikhuihaoga, ichingli eina pikhuiluishithaoga da ana ngayai sanglaga a pizanghaowa. Chiwui thot eina a mangal thuithuiya. Ram kachangli vāhaowa da khararchan hithāda samphanga. Chiwui thotda Tangkhul hi Vareshi kachungkha shokhaowa. Mavareshi leikasā mibing chinala Vareshi sāngaihaowa, awui pao khamathā chi shālaga message. Awui pao khamathā chi khikhala jiakha kachihānwui message pao khamathā chi shālaga ningkhangatei kachungkha samphanghaowa da hānga. Amang maningmana, leikashiya ngasotnao ithum saikorala. Ithumwui kachihānwui message chi khikhala jilaga, ithumli kakazāna mayuimara. Ithum kharei kakazā kaho masamphangmara. Raiserhaora. Kakazā kahona ithumli matuknararmara. Hi kachiwui eina samphangkhala jiakha ringluikahai Jishu Khristawui mangā eina samphangki kajina. Na ringngaira, arui ngathorwui ngahānkhangaiya. Nala chithāda kakazāwui eina na kakazā raingaira? Okasung thāda na ringngaira? Ringluikahaiya Proho Jishuli shitsangsa. Kakazā samkaphang hi eina Varivarali nganaimikhavai, Varivarawui pangshap theikhavai ngasāsa. Saikora Varivarawui sokhami ngasāranu. Samphangluinaosa. Amen.